Са киш юкъуз Иса къуьлер экъечӀнавай никӀяй физвай. Рекье Адан тилмизри къуьлуьн кьилер атӀуз хьана. И кар акур фарисейри Исадиз лагьана: Вучиз абуру киш юкъуз къадагъа кар ийизва? Давуд пачагьдиз ва адахъ галайбуруз гишин хьанвайла, абуру вуч авунатӀа куьне Каламдай садрани кӀелначни мегер? Жаваб гана Исади. Им кьилин хахам Абиатар тир девирда хьайи кар я. Давуда Аллагьдин кӀвализ гьахьна, хахамрилай гъейри садазни недай ихтияр авачир. Реббидин вилик жедай фар къачуна, вичини тӀуьна, галайбурузни гана. Ахпа Исади давамарна: Инсан киш югъ патал ваъ, киш югъ инсан патал халкьнавайди я. ГьакӀ хьайила Инсандин Хва киш йикъан агъани я.